Tising abu Bharat disum talare, abu ho de talamala re, enlo te diku ko saben jati ko, saben ge tising Bhagwan Birsa Munda 150 tom janmo jayanti esu rasa rasi kete ko manating etana. Abu ge tising nen Banswar block ren Kutimuli hatu ren haga misi ko huju kete nintare esu rasa te bu manating etana. Ena lagati te aling pete esu esu bitiem. To tising abu men koa tising enen mimid ondo ekota nel kete esu rasa adawa chi agam dileng re abu ho somaj re neleka saben somoy re ekota bu taine. Ondo saben somoy re abu porob ponai ko dostur riya jo riti riwaj ko mina. Abu hude talamala re abu bhasa mina, ho hayam jana mene tana. Ina ko saben somoy re baniye tebu chalawe cha, baniye tebu manating.